Sasaraho dirohaki mangingani pikiraki berbunga-bunga rohaki alani denggani basah Sasaraho dingoluki manggohinan kaki Unaso jadi mubah Nako di pangan rohaki Ikon kita dua Ratu dorok marang tutorua Yot mata Jonok matuso asa bayu tiop hogomos tangi homarison pipusu-pusukon saraso arana madon nahu haholongi ho Hasia
Tuhan lagi dulu mohon rampu ko di bagas atikko tak kesibuto ima berenami nalau ma paru-paru sian bagas doroni Tuhan di bagas atikko asal untuk menangaramuti desida somoni nama sakit desida mandi dia ben Tuhan kalau roto bagas tu tomatoni bagas desida asal Tuhan pramuti desida di perdana somoni kami hari Tuhan di dalam bokat mahami dubagas joroni hari Tuhan gimana lo pas-pasu gimana berenang Tuhan tak sesuatu asa pemana tertolong oleh Tuhan mengalian dengan pikiran di hati selubna lian terus di rohani kami ada di hula-hula nomor 10 Tuhan asih marwah ulun pengarit pagilun kami asih marwah Tuhan ibu kasih tinggal bersama Tuhan puji bersama Allah menghidupkan nama Yesus Kristus Tuhan kami amin. Hot maho di hatuao sararion macaro pasu-pasu sia Tuhani di garejai borhat maho boru borhat maho boru rapotani aki siana dua gabesada hamu boru karena tuai borhat maho boru borhat maho boru rapot helaki tubuh malaslah tubuh sikoru tubuh gabe mahor gabe mahor gabe mahor rapor helaki
dari yon mati Jong-jong mahina. Mahmud. Tanggal 10 bulan November tahun 2022 Marhum Dohita di Bagas Joroon dinanai Marjalo Pasu-Pasu Parbugeso Pangudi Santo Lumbanggao Dohot Oroan Octaviani Burumani atau martanyang manida di Bagas Rohat tadi Manino Asidot Holong Rohani di Bata asa di pasu-pasu di Bata dengan sari pion nasida nang sude akka lotta sededon martanyang manida. Amin. Alani kapuji bantuata marete mahita sen buklete nomor 467 ayat seda dohot di ayat itu. Marhiti-hiti keluarnya di Batak Ama dohot keluarnya anak Tuhan Yesus Kristus dohot keluarnya tot di Purbadia na tumapalan dohot kanon. Amin. Jadi ditopa di Batak Ama jol mai tumiru rupanya ditiru hak di Batak Ama manopaiban bawa dohot buru-buru nasi dan ditopa dumi kalau di Batak Jahoba usunan mengenai sia-sia bahaya buru-buru dungin nasiharan ma odo sahari huli-huli sian akka huli-huliku guarong ma ibana jol ma dibawa alasan bawa ibana binua masih cakonan mahamung songon pacakonan di Kristus dihita baik hasangar pun di dewata haleluya martanyang mahina Ali Tuhan di Batak Ama nami na di Badalican hodo na mga turun pardongan sari kami di dahodo dongan nanyon Santo Lumbanggao dohot Octaviani Burumani na marsakap na sila na marbagas sa dadon narodo na sila todo pamu na bedi lao mangiro pasu-pasum di sakap na sila sa itatap man na sila di bagasan na sila holong ni rohan pasu-pasu jalan moti mana sila marhiti-hiti hulong muna sumbal gay rajay manasila marhiti toti Purbadia asa mamukat jalamian di bagasan dami pardongan sarikon na silay tangihong matanyang nanyon ala asidor holong ni roham.
na sumurong siyan sa luhod ni Roha. Ima na mangaramoti ate-ate do pikiran mo na. Di bagasan luar ni Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Oras mani anu sedut na. Di bagasan partikenon di namarlas ni Roha hita manaruhon anak do buru ni Huliata majalo pasu-pasu siya dibata ima pasu-pasu ni perdonan salibio di leo tuhita buhan ni hanguluan marhiti hata ni dibata ima nawenetami sian surat ni Apostel Paulus ada poton huri Efesus bidu 5 ayat 20 songonom madilo disi masyullah mahamu sian biar ni rohamuna mida Kristus salinai masyullah mahamu sian biar ni rohamuna mida Kristus ido anggo sahana pas hari ulang tahunna selamat ulang tahun madho ade anaha santo lumban gaul jela lasmaroham di ulang tahunmu dapokmu hadiah nobel ke dan adong dupe ngajaran jala-jaran dura dia mangina na dapat hadiah ulang tahun so nobel ke na ala jaran do pamasu-masun pas di hari ulang tahun saya dipasu-pasu Tuhan maho jelas marham madalani ada ni ulum suang-suang di madalani parmulan ni pardongan salibio dung di calohoan no pasu-pasu sahabat kita Tuhan tadi di mata songon na ilo nakini masyoloan mahamusyan biar ni rohamuna mina Kristus on saya puda doon pinasahan ni Apostel Paulus tarimo pardongan salibio asa pardongan salibio ni takas ujahanda ikon Kristus jala bahasa ujahanda ikon Kristus alam memang demata dosa sitong na nangatupong sa luhut pardalanan ni uluta termasuk tarimo pardongan salibio siyan mula na ditopa demata manusia diatur di mata pardongan salibio ni marhidi di mata dan dengan bawai kunjung ditopa ma pardonganion pangurupi di bawai jalalas ima pardongan salibio na parjulu ima si Adam do si Hawa siya kita tidak memang di mata na marsakap jala di mata na mengatur pardongan salibio ni suang-suang ni di anak do burni muryani Tuhan di bagasan partikenon santo lulangau do Octaviani guru malik na dia ku bertimata do saluhut nai jala di do ata de mata bawai ikon makaholongi pardijadu na nyalapna songon Kristus makaholongi kuriana tu buru-buru di pasaran do Buddha asa hormat patun manadupon amat tanah songon mulia na hormat patun manadupon Kristus ujahan di pardongan salibio ini jelas ikon Kristusi hidup ubain di Apostel Paulus diturpukon masalah mahamusin biar di rohamuna mida Kristus Kristus itu pondasinya alani di hong panguli dot oran santo lumbanggaul dot Octaviani guru malik pardongan salibio munai kon toktong rajuma muna na pinadomu ni mata ado kamu na di padomu jala di cupahon jala di pasu-pasu ni mata ado kamu alani di hudud ni pardongan salibio muna be ikon Kristusido na gabi ujahan ikon sakap ni Tuhani mololo mangalaka na pardongan salibe gudang doa ka alasan puasa ikon saut manang manguli manang muli manang ingok maumurmo asa marpino pariho asa dong mau punani nginana torasna alap ma na sinakapan na hinaholongan ni rohal ada musim naman to ala dapotan hasanapon ala dihalak pata mololuli-luli manangan aguru
dan dihitung di berada ikon nanong marhasotat do iyo pa duli-duli dan boy magkatay di berada to asa dapotan hasanga pun mangulima maragam alasan alain di pardongan salibyo di halak Kristen dalam waktu na ikonsidio pun di panguli do orang di bagasan partikeno dan ibe nagamina sok muna dan sakap do pikiran munaibe situ pemuna jala silon muna anai sakap do lo muni rohani di mata ikon mangyahi pangaturan ni Tuhan Ido baik namanya setewi di tonga-tongata gudang akka pardongan saribion na subuhi hot ala ujahan na dang demata nang pero tu tonga-tonga limuria majalo pasu-pasu siya demata marhiti na posona alay pardalanan ni pardongan saribion na dang ujahan na demata ala dung pigalilin lang marganak kon siram ala desakan na toras musi jadi mak diri pulo pardongan saribion ni so membaju mau nang cocok gati ada musi ada dak ujahan na demata mau nang pardagingon ay bada do tikki poso ala dung na tuwa la buhabi ti anang ina si Santo Lumbanggau dohot Octavian Ibu Rumanik lau majaro pasu-pasu parbugay sa siya na lupang mo marhiti na poso pos dorohana miali Tuhan pangaturan mo di bagasan parmuluan nani ido na umuli alani di pardongan saripeo na lang si pajongjokon ni anak do burni huriapi marpos ni roha kami pasahatok turo asaho na mga turhon udut na asaho na toktong manjongjong maniroy na sila asa pardongan saripeo na sila toktong mardalan di bagasat dami sonang so ribu-ribuan pasu-pasu nang keluarga kedua belah pihak keluarga besar Lumbanggau do keluarga besar Manik suang-suangani hami sadutna na marpungu di tonga-tonga di Joromon asa toktong hami dohot taruh di pasu-pasu na siyakoi di pardalanan ningulo nami mulai di bagasat sadadon dohot udut na naing upasat Hamil mali Tuhan pasu-pasu na siya tu anak do buruni kuliah jongjongi jala ape homa tanganmu nawedi marhidi-hidi keluarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martanyakan itu depanmu amin. Bye.
hamu aliak ka nak mau di bata di tairo amuna dunwain nai marberes alai kang tama ala Kristen marberes somong sihili atau kamu majodoh hata di bata tarimo turuh di pardolan salibun ni halak Kristen dung di topo di bata jolmai di ibadana dan dikan seselebrawi ujung hubayan mali ibadah sehele buru-buru pangrupi di ibadah baik akub ni bidok Tuhan Yesus galung na paula kon na liulina yeso ala ni marmainan na palakupot saro pangalakuk do nang na magkuat na sirani atong na bialung ni bata dan jadi siraman ni jolma so do bidok di bata kubuwi hamu akabawa haholongi hamu ma partiutam nabi somong Kristus na nakaholongi huliana jalan na mangaleho diri na humokoksa unang muruk kamu dapat nasida ikon maroha mu madongan nasida sangat baik kamu nasida somong dengan pamean di hanguluan na sora sudah dungi somong do dilo hata di mata tu akka buru-buru diolo ya kapartuan na bawa nabi somong pangulon ni Tuhani ay bawi do udu di partutana somong Kristus udu ni budaya ikon motor forman toman mardoman hala pohon don hadamion di parang ini buru-buri imana arga di jolo ni bara dohot di jolo ni joma atau somong akan nama parang ini orang di pertama kamu sumuluk kon pakasi roham do kabasaron don hasilnya pun roham kamu masih porinya mamu do masih asesian salut reading roham murut rimas panonggahion do panisaroni dauma siat kamu alai digijar ni salut nai masih halongan mahamu aido rahu-rahu ina sundikan dungi dami nasihat di mata iman ngerajai di bandasa rohamuna jala salut dari naikuna marhidi hata mana papahenan toktong mai marhidi guar ni Tuhan Yesus asa ibana mengerajai rohamuna dohot ulamuna atau nunga dipilihanmu hata di bata taring okruh di pardongan sari doni namanung kumangai jumulo liho alipanuli santo lumpan gao olo doho makadong jokon di julu di bata na puto salut doho di julu ni akadongan na pumulison na dipangido rohamdo si Octavian di Burumani na nirmong dari dongan musahibin olo doho makaholongiban siya na sa roham doho mangulang siya na sa buku uhut marparangi na dia rak doho ibadah na ulo doho mga cuecu doh hagalona tungsura humurang parangina jalan na sotupa paulahumu manang talingamu ibadah paima disirang hamadek kamu sugut molo nang sederoham manguloy salut ni doh ma olo namanukum ma'audot diho alina Octaviani Purmani niririt ni si Santo Dumban Gawon baik dengan musalibi nauduho makadongdokon di julu ni wata dohot ubo selut dohot di julu ni dongan na pumulison na dipanggil rohamdo si Santo Dumban Gawon gabis nontukmu olo doho makaholong ibadah siya nasa roham dohot marpangalah na tunay maradupon ibana dohot marpangangion parang inabadian pagua halak Kriste ko jalan na sukupa makilolo ko manang talingomu ibana pahiman disirang hamatea kamu sugut mololong sedaro hamangului selut nai dogma olo atau masih tangan siamu mahamu pagua hok ni padamu na magbuan hatana Tuhamu marhiti-hiti guar ni debata ama dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot guar ni top di porbadia amat dot Tuhamu na pinadomu ni debata dang jadi siraman ni jolma amin. Jalma pasu-pasu siat tuat tadi bata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu
Di sodak ko Tuhan debatama buhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dokpat ko Tuhan debatama buhina Tuhamu jala di pasorhom madamina tutot dimuna. Amin. Perkenan sari pemuna makiti pasu-pasu di mata makiti la kosong jalalas di bagasan parti kenon ami parti karisot kata bibi maranata mewakili parhladu kata bibi suka berberdua pasat Tuhan selamat jalalas di bagasan parti kenon pasatani makate pasu-pasu par bagasot Tuhan muda dua. Dari lima kursi yang kumon inah atau bibi suka berbeda. Satu, dua, tiga, ya. Marku
Panggaon Dohon Octaviani Purumari Dunga Majal Pasu-pasu Parbugasan Nasida Siat Tuata Alani Tatanya Koma Nasida Tulibata Asa Mangulu Nasida Hopartu Ruhun Ni Pardulan Saripion Di Halak Kristen Asa Maparani Nasida Hopartu Hata Di Dewata Sai Di Hanuluhon Nasida Mabadan Pardulan Sarip Parmatangoni Anggian Sordani Nasida Rohani Kristus Parmatanggon Nasidai Alani Tatanya Koma Nasida Tutu Hatai Tapangido nasihat Tuata asa toktong yang dami nasihat Tuhani di bagasan rohan nasida nang di bagasan pardalanan di ulu nasida di lehon di nasida gugulau mangula ka ulon na sigano bari asa anggiat marsangat Tuata jalan torok jol madapotan pasu-pasu sian debatan marhiti-hiti ulau tohok pakugasyon nasidai alani tatanya koma nasida tu Tuhata upasatani nasian nani leoni pilihan nani tuho saya jalur mai kedua na khusus di jolo pasu-pasu mai jalan ramu aso persian kami pilihan 40 na rajon muli tonga-tonga ni hujan doho di portillo buhay marohan namin makiti di torti asal muka dahami kurang ngisi lelami Tuhan asal ngirgir kami matuk mulai ate tuho marhiti di Yesus Kristus Tuhan nami amin rahmahita mangidohon ditanya ali amanami jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan tadi bato asini roh siat Tuhan Yesus Kristus holong ni roh siat di bata amata dot parsawaran itu di porbadiana na mangaramuti jalan masuk hamu olat neon roh di saliling na amin. Los Dharma Ide Nampatusi Diramo
God.
Sadarion hitana dua majalo tada ni holongi rak mangudukan hatatan tung sosirang hitana dua holoki na tubusian rohaki holomido nama calowi sadamahitana dua mulayon rodi saleleng ni leleng na Nomor pariba boru bere bebere nuai. Dauzuri rizolo ma, dauzuri pudi pudi.